Halleluiah. Halleluiah. Amen ci khawm ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i biakinn sungah halleluiah, amen ci-a nakpipi a i ot khawng pen man nei mahmah in ah, khanin tampi takte nop a sa vet lo. Hihte in ah Pasian phat ve, ei hong kiphat kei ei ci-a, tua halleluiah, amen i ot ot sungah khanin honpi khat hong taisan hi mawk ahi ve. Halleluiah, amen ci khawm lai dih ni, khat, nih, thum, halleluiah. Halleluiah. Kha leh tuni-in ah hampha kisa ing. Hih lai-ah USA kong hawh pak sungin ah pawlpi a nuam mahmah, i pawlpi ah hih banah hun ka ngah khak man nakpi takin ah lungdam ing. Kei pen 2020 in ah zong mate, Lasa Kam Sen tawh i siapa Sia Thang Bawi in ah calling letter hong vaihawmsak hi mah hi ven. Visa a lut sima, i lut sima kingah hi lo mawk in mate, tua kum ngah kha lo. In ah tutung pen ZCA conference ah Charlotte ah tua lai-a conference sim ding a, July 11 pan 14 conference sim ah hong pai hi in ah, kong sam pawlpite kiang bang ban nai lo hi zawzen e maw. In ah hih lam schedule hong masak in ah, hih lam kong paina sungah Tulsa ah hong masak in, Tulsa pen lawm le gual zong tampi tak om, bawlung suihpih, sangkahpih, Pasian naseppih tampi tak om ahih manin ah, masak nuam ing ci-in ah hih lam pen kong masak hi in ah, tun mai kal ah khit takteh mundang a pai leuleu ding ka hih manin ah, hih lai-ah Tulsa ka tam sungah kha nih khawng hi ta in ah, kha nih sungah hun 40 kim khawng zang ta ing ei, Pasian thupha tawh, home cell tawh, siat vat tutpihna tawh, ahih kei leh birthday thunget tuamtuam tawh, hun 40 dektak khawng mah ka zatna hi ta in ah, tuni-in hih lai-ah zani zong nuamsa ing, khangnote a om zahzah zong Pasian itsa ing, khangnote zong thupi sa mahmah ing, i pawlpi pen nopsa ngiat ing ei, halleluiah. I pawlpi makaih Topa'n a minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Ka gen mah bangin ah, meltheih honpi khat mah koikoi ah pau a leng na om kawikawi in mate. Hih lai-ah bang kei BTh ka sangkahpih Cing Boih zong na om e maw. Cing Boih om tua ta, hiah siapa, Sia JK Mang zong mate. Ko Tedim gambup ah Pasian na sepna ah ka kitheih mahmah uh ci ni mate. Amau bel sang lamah hi in ah, ko ministry lai-ah kithuah kha zel, khangno khawmpi khawng tentan pia ka sap zel uh hi in ah, tuni-in siapa tawh kimu kik, tua lo meltheih honpi khat om mate. Hia lamah Pa Khupte khawng, tua takteh Tuicil pana i upapa den a, Sumdongte khawng, tua takteh Cintuangte khawng mate. Cintuang bang pen ko ciau ah AG pawlpi a phut Pa Sing i ta ahihna tawh kizui in ah, unau khat bangin ah ka kithuahpih khat ahih man nakpi in ah hih lai-ah kong pau-an khak lungdam ing. In ah tua takteh Kawlgam pan hong hawh pak ih man ah introduction le teti panna khawng maimai vang khatvei kimuh nai mawk in mate. In ah tu laitak pen visa haksa mahmah. Kawlgam pan ah visa lut ding cih pen haksa mahmah hi in ah, visa a ngah ding zong haksa mahmah ci ni ei. Lengtong pauno pau leng dawi havang kawmkal laka khat le nih in a suakta bek a visa a ngah bek hi mawk in maw. Tutung visa kong ngah takteh nakpi takin ah lungdam ing. Visa ngah kei leng zong ei Kawlgam pan haksa mahmah. Kawlgam pan American tanzung mah kikhak ngiat hi in ah, Bangkok, Chiang Mai pana kipang hi, ko bang tua pana visa a tansi hi in ah, tua lai-ah ka tansi uh le Topa'n maipha hong pia in visa ngah. In ah Pasian in no teng tawh kimu ding a Pasian phalna a ngah ka hih man ah lawp cih tak a lawp hi ing ei, halleluiah. No teng mai-ah teti pha ding, no teng mai-ah Pasian min phat kha ding, no teng mai-ah Pasian hoihna pulak kha ding cih ka ngaihsut takteh lawp cih tak a lawp hi ngiat ing ei, halleluiah. Halleluiah. Tuni-in India pan i siapate nupa tawh i kimuh khak hampha kisa ing ei mate. In ah visa USA kipai nuam kei. USA visa kiten kei. Visa ngah leng nuam cih tak kinuam kei cih a khiatna USA kong tun takteh ka ngaihsutsut leh American pai ding visa ngah teh a kilungdamna pen kumpi Donald Trump te, Joe Biden tawh kimu ding peuhmah lo in, no teng tawh kimu ding a Topa'n visa hong pia hi mawk ai ve. USA pai ding hun kei hang tuate tawh kimu ding mah hun a kingah lo zaw hi lai ven maw. A taktak i muh nop pen no teng hi mawk na hi ve ua. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Sia Thapa muh nop kei kai ve leh a ci thei ding ah Topa'n hong hopih ngiat ta hen. America mikangte hong kimu nuam hi dihdih lo. Hih lai-ah i unau teng, hih lai-ah i lawm i gual teng kimu ding a, a kinuam mahmah hi mawk ahih manah hih hun manpha pen kei a dinah limci mahmah hi cinah gen nuam ing. Tua takte kei pen tukha Tulsa dia ka gen mah manah, Tulsa ah maikal a bei khit takte maikha khan ni nih ni-ah Charlotte ah pai dinah, Charlotte pan Atlanta, Atlanta pan Maryland ah, Maryland pan kong lut cil hau Nashville pana December ni 4 ni-ah ciah ding hi ung. Inah meltheih lawm le gual, bawlung suihpih ka sangsiate khong a zan lawm le gual tenah om suak tapeuh in Kawlgam hoih lohna paulapin lai kibawl thei a sang zong na kah thei ding hi cinah ong genpih lian sa in bawlung 30 valin cin a hiang kei bel kizo keng. Bang hiam ci ong hawh zel nuam zaw ing man e. Inah Pasian inah ei Pasian nasemte pen Pasian ong koihna khat zong om hi mawk inah tunin kei bang Ciau cih mawk pen Pasian ong koihna cih teltaka ka paina unah nuamsa ing. Ciau pen min kihta mahmah pastor ding kuamah ngap lohna munah Pasian in ken pastor sep pen Pasian semsak ka cia nuam mahmah lel ol cihtakah ol hi le lai ve. Halleluiah. Ka tun zawh kum kua bang phataina tua lai-ah sia zong committee te khawng hiah hei lei pan i siapa Sia Gin Do Lian te khawng hinah ka om cila bang pen Sia Lian Sia Gin Do Lian a thapau hih lai-ah kum thum pastor na sep zawh leh pastor hoih mahmah khat hi ni teh cin kum thum hong ciang a cih pen kum kua bang om inah pastor hoih hi mahmah khat hi kai ve maw? Halleluiah. Hihte khong ci leh sai kei Pasian ompihna hi mawk ai ve. A cihtak manah Ciau pen Jesu lo buang kim a kicihna hinah sakkawng lah a Ciau tui luanah a luang hi mai maw? Tua kawmkal ah Pasian nasep inah a kigen mah banga a haksa mahmah, haksa nading tua le a haksa mahmah thei ding hi mahmah te. A yang kei bang Pasian ong koihna mun tel kaih manin Pasian makaihna ngah kaih man kei bang nopsa mahmah. Ka tuna kipan sawmah khat zong khang, member zong khang, biakinn tun le 15 ka tun pen 17 kipatpihna tun ta in biakinn khat zanginah a maidawk themcik puah ding om lai. Tua teng pen ka tun takte puah vitvet ding cih hi mawk ahih maninah tunin kei pen ciah loh phamawh hi cinah tua teng a gen hi hang ei. Halleluiah. Na Topan thupha hong pianah Tulsa ka om sung hong nuamsa ing. Lawm le gual manah hong, lawm le gualte man hong mang hi let lo inah hong zawn tangtang inah lehla ying vakpih tawh, an sai hong paipih tawh, niangtui sai hong pai tawh, coffee sai hong paipih tawh, ice cream sai hong paipih tawh man e. Lawmten hong zawn ngeingai zel ahih manah USA pen kei a ding paitak mahmah, a nuam mahmah gam hi cinah kei zong lettuinah hong mukha kaih manah Topa hoih sang hiah ding ei. Inah Lai Siangtho sim ma inah la dong khat zong sa nuam i ngei mate. La pen Pasian thupha hong pianah tu le tu a khui a thuat pan hi sam kei inah Pasian thupha hong pianah ei mite bel ki-api nuam mahmah veve hi ciam mate. Malaysia crusade nih vei pai. Tua lai-ah ka pai sima ka vom le a khui za nih kimkim mah hong khawngsak dine Pasian inah ei le ei mah mate ki-api nuam hi ding ven. Delhi ah khat vei crusade hong sam kisam leuleu tua lai zong ka puak leh za nih kim mah khawnah tun zong hih lai kong tun takte hiah ka nau tuangpute khawng inah Nashville ah ka nau Taiwan koi naute khawng inah na la a thei khat le nih om deih takte USA nong tun cilna hi mawk ahih manin kawpi ni ei cinah Topan thupha hong pia inah khui 400 kawpi na suah khui 50 khawng bek cian lai e mate. Inah Topan thupha pia inah hih lai-ah zong pen nong leisak hamtang leu cin dih Kawlgam pana visa ngah ding a baih loh banah la kibawl, la kiphuak inah khui kibawl cih pen zan a khiatna gen khin kai ven. Bang la kiphuakphuak bang khui kibawlbawl a phuak lo a bawl lote lei dia kibawl hi zen ahi ve. Tel mate. Na khong tel kei leng lem lo e maw. Bang la kiphuakphuak bang khui kibawlbawl a phuak lote bawl lote lei dia kibawl hi len ahi. Khat veivei i tavuan khong kitel lo thei in maw. Tel siam ding um in. Inah ei zong USA hong pai ding khong a baih hi tuan lo. Khamtung pan dena ka gen mah visa va ngen ngah kei leng teng 30 khong am a kimawk bei hi ta inah. Khamtung pan visa ten ngam ding zong Jesu man tonpih kei leh kihak a kikihta mahmah hi mawk ai ve mate. Sia Thang Khan Tawn pa le a visa ngah kei leh la kuan malang siat vat nawn lo cih dan khat a maw. Visa siau ding ciang a baih vet lo thu khat in mate. Hih lai i hong tun hi buang ahih tak cianga ki-api tantan ding a ngei. Na tel loh man hi zaw cih khui sungah bel numei sak hinah sanggamte Awilun Laituite ka saksak hinah khui sung khi tawh hi mawk aite un pian a hiang tua la sakhawm masa leng ut veng aw mate. Na tel loh man hi zaw. siat hun in, thupha na san laitak hi. Thasia in om kei, simsim in na thupha, na lunggulhna bang hong pian loh ciangin, thanem in om ken. Na tel loh man hi zaw na thupha. Na haksatna in Topa na zon theihna hi zaw, lunggim in om ken. Lungngai in Topa aw, na lungkhamna in Topa na mu theihna hi zaw, lunggim in om ken. Na thupha ding hi zaw, lungdam hi. Topa gelsa sa ngol ni wa teten. Topa gelsa na nunna, na siatna ding gel ngei lo. Topa na mat bang ding ci gelsa, na hoihna ding hong gelsak den a, telkhial ken aw. Kua tungah lunggim ding? Nang hong it Topa tungah lunggim ding. Tuni a i Khristian nuntakna, tua letsih i nuntakna, i lungkham i mangbatnate Pasian hong luahkha thei hi hang. Ahi hang tua letsih na nuntakna na lungkim huai kei, banban Topa thupha tampi tang gelsak Pasian ahi ve. Halleluiah. Na tuahsiat ciangin Topa'n hong sapna hi thei, phun in tau nawn ken. Topa kiang zuan zaw in, na dam loh ciangin Topa'n hong taisan kei, na thuakna khempeuh Topa thei lo om lo ci phawk in. Na haksatna in Topa na zon theihna hi zaw, lunggim in om ken. Lungngai in Topa aw, na lungkhamna in Topa na mu theihna hi zaw, lungkia in om ken. Na thupha ding hi zaw, lungdam hi. Topa gelsa sa om ni maw? Topa gelsa na nunna. Oh, halleluiah, amen. Na siatna ding gel ngei lo. Hong bangci gelsa? Na hoihna ding hong gelsak den a, telkhial ken aw. Nang hong it Topa tungah lungkim in. Na Topa'n kua hong gelsa? Topa gelsa na nunna, na siatna ding gel ngei lo. Hong bangci gelsa? Na hoihna ding hong gelsak den a, telkhial ken aw. Nang hong it Topa tungah lungkim. Kua tungah lungkim ding eite? Nang hong it Topa tungah lungkim in. Kua tungah e? Nang hong it Topa tungah lungkim in. Halleluiah. Tua hong it i Pasian tawh a lungkim ngiat ding Topa'n i mimal nuntakna thupha hong pia ta hen. Khat veivei ei Pasian tawh lungkim thei mahmah lo, gen hak mahmah thei ei mihingte mate. Ahi hang Topa'n bang hang lungkim ding? Topa in pen ei hong it ngiat i Pasian hi a, hell pan hong suaktasak Pasian hi a, leitungah i sannop i lunggulh thupha khempeuh nei-in amah tawh i kizop pongmanna le hong pia ding i Pasian ahih manin ah, tua Pasian tawh lungkim ngiat in Topa in i mimal thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Dente zong khat sa nuam lai ngei. Ina a yang a tuni in ah Lai Siangtho sim photphot ni in ah, den a ka gen mah bangin ah i kimuhcilna ahih manin ah kei bo ah, kei nuntakna teng mah tetti pangin ah Pasian hoihna tawh tetti pang khawmin Pasian hoihna pulak khawm nuam hi hang. Johan a lian 3 a neu 16na hong sim nuam ing. Johan a lian 3 a neu 16. Tuna pen Lai Siangtho kipua tek napi in version kibang lo mawk in mate. Ina ahi zongin ah keima lot ngah version khat hong sim ning ei. Hih ka puak hang zong hih version lo khat hong sim zaw ding dan hi veng aw. Ok, Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Khatvei sim nuam lai ing. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Thungetna hong nei ning. A vanglian tawntung, a gualzo tawntung, a nungta tawntung ka Pasian, tuni in ah Topa hih lai-ah thuzuihpih ka u ka nau tampi tak tawh mel nong kimusak a, India gam pan ka siapate nupa tawh ahi zongin hih banah mel hong kimusak in, hun manpha hong pia in, na thupha hong sangsak in, hong lamto in hong ompih ka Pasian na hih manin Jesu min suangin ah lungdam kong ko ngiat hi. Tuni in ah Topa hih lai munah Topa kei kisiam, kei kivakna, kei pilna, kei siamna tawh gen ding hi leng na tate le thupha bangmah om kei inteh. Ahi zong itna Pasian na hihna thupha, it ta lo kei nong itna mahmah, nong gupkhiatna mahmah le na hotkhiatna thupha le na hoihna ka gen nading munah ka simna kammal le ka hun om lai khempeuh le ka nuntakna, nangmah Kha Siangtho nasepna tawh nangmah hong kem hong tuamin, na sathau nilhna tawh hong zem hong tuamin, hong makaih ngiat ta in ci-in ah ki-apin lungdam ko Jesu min a thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Tuni in ah den a i gen mah nakpi takin ah a hampha lungdam kisa ing. Hih den a ka gen mah bangin ah Tulsa bang pen kei bang ka lawm ka gual hong tampi tak om. Ka lawm bawlung suihpihte bang hon khat om mate. Hih lai-ah Tulsa MCC a bawlung makai Do Khup bang pen kei bang Lai Siangtho sang ka kai lai Yangon ah ama Chin United club ah, Chin United team ah kum 2 bang a pa hi in ah, Lai Siangtho sang kah kawmkawm hi in ah, kifit zawzen e maw, Lai Siangtho sang kah kikaih kei tak hi. Lai Siangtho sang kifit tak a kah e maw keimah. Hi in ah mel hei lawm le gual tampi tak la om ahih tak ciangin nuamsa ngiat. Tulsa pan mai nipi man leng ciah ding ka ciah ka ngaih khua ciah ka lung bang leng khol e maw. Tulsa ei mi u le nau na kim kei sa lua ka hih ciangin ka ciah ding bang ka ngaihsutte kal khat om ding kim lai bang ka lung leng liang ta hi ve aw. Pasian thupha hong pia in ah Kawl hun li vei le Zo hun 36 mahmah vei a, khat bang a zang mai hi ta in mate, nuamsa ngiat ing. Khai le tuni in ah i gensa mah bangin ah i Pasian pen itna Pasian hi. Leitungah pasian tampi tak zong biakpiakna a ngah om kha mah inteh. Ahi hang tuni a i gen nop Pasian pen mimawhte mah it a tankhia Pasian hi. Halleluiah. Hell gam pan a bawlsa mihingte it a, a neihsun tapa tawh mimawhte a tankhia Pasian itna mah tuni in ah kei bang a gen nuam hi ing ei. I leitung lungsim na ngaihsutna nuntakna, i suangbah khauh lungtang pen a sat kham zo pen lawte, ahih kei leh ki-ukna rule-te hi kei in ah, Jesu itna in ah a khauh lungtangte nangawn a nemsak thei Pasian itna hi mawk ahi ven. Ina kei bang pen den a i siapa in ah a gen mah bangin ah YouTube pan zong hong ngaingai kha zo om in cin, lai pan ngaingai kha zo om in cin, kei bang tetti a pangpang nuam e maw. Lai pian bang kosung pan in ah, ya siamang ya jacket den thei di ven mate Suan Gin. Hi lai Suan Gin pen ka pa in ah a neu penpen hi in ah, Tuithang khawng ka inn khawng thei num ka ve siamang mang mate ko pen ka pate pasal guk hi in ah, pasal guk hi in ah numei li hi in ah. Ko in ah pen lawmzu lawman kinek den kei ahih tak ciang ko la lai pian hi lai si. Ahih tak ciang upa hi lai si ciang lawmzu lawman bang ko in ah kinek den in ah Zo la ki-awi deda den kei ahi ve ka inn vuah. Innpi ka hih ciang uh a. Inah tua bangkua sung pan khangkhia kaih tak cianga, tan 4 tan 5 khawng kan pate zu peng tengte pa zu nam vitvit a tan 4 tan 5 khawng sanga kah ta kai ve. Inah tan 5 tan 6 khawng takte zu ne tua banga khangkhia. Tan 7 tan 8 khawng takte khua sunga mi piat pian teng tawh kikhawl thei pian ta. Tan 8 tan 9 tan 10 kana thong ke kawmkawm hi zen ai ve. Miten lai zo lo a, lai mah sim tantan kei thong ke kawmkawm e maw. Lai khawng baih sa le. Thong ke kawmkawm hi mai. Tedim thong bang beh lut pongpong guk vei lut kha kai. Tuithangah khekol khat vei tawh thong a kici dan sagih vei khawng lut kha kai ve. Kei pen a phiangphi mahmah khat in neu tunga. Neu tunga zong bawlung sui la uk kiphatsakna khalati khawng sin laklawh dan khat a om kaih tak cianga. Lai Siangtho sang kah lai kawm bang ka nuntakna min thapau in Pasian na sem ding hi ci. A keng le man kipia lian le man pia khat le nih kan om lo ding hi mawk kai ve. In tua bahua pana khangto inah, tua bahua pana khang nu le pa zong lungkhamsak, thong zong lutlut ke, thong bang ka, ni kile a thong a kia hi liang hi ve Tedim ah. Ka thong kian nunung bang pen, Tuithang pana ko ka lawmte teng tawh Tuithang ka khua uh ah Christmas 24 ni zan, tawng cian kei, tua le man ding pitu sitte guk hong pai ko mi thum. Ko zong man ding teng singkhua vat pai mang maw. Zan thapai muh peuh nawk mang. Tua le lupna pana zin takte a banban ang kiphong inah thong ke dia nihta nihta kolong kibula Tedim thong ang kipuak. Thangkhup mawtaw tawh ang kipuak hi nong ai. Tua bang pen Thangkhup mawtaw tawh Tedim kipai. Thangkhup mawtaw tungah, seven te effort bawl a lasa nungak hon khat le music tum hon khat le a speaker te tawh mawtaw tuang khawm. Sikol kibulh pia Seven Day lasate bang mut kawm ke. Sikol om kei le senpi tuak lai. Hina nu le pa zong a na lungkhamsak mahmah. A Jesu itna zong thei lo nai lo hi mawk i tak cianga. Nu le pa zong lungkhamsak mahmah. Thong pana tuak. Thong pana tuak. Kal khat zong cing lo a. Buai zel, buai zel hi mawk ai ve. Khatvei bang thong kia. Thong pana pusuak. Tedim palik te ha di kong di. Nga lo ma di kong dia. Pini a pe ma phit meng ci kei. Ong cim tak kei dan lo dia. Ei la ciang seng khong ma tawh thong sung tu let let zel thei cianga. Khatvei thong ka ci le ha di kong belu be phi pini a pe de tabon e sa pen nyet pi lai meng ci. Sam ong metsak. A sam metsak ci sam sit hoih ta zu ta met hi peuhmah hi bang tansak gawp ai cianga. Ka ciah cianga, Surya Board mai pana, palikten sam met khit tang ciahsak. Surya Board mai pana naupang kum 11 gual khong et cih ta nuih cih ta nui e. Ei zong a thong kiat i sam met thoih lo tawh, i thang paih tawh, i sin so toi ven cin awm puana man phei. Nang kiphasak maw nih ven ka tup le. Kam le na kha sing luang. Tua pen palikte ta na hi. Palik thum khuan delh sik le, len thong a kah to kik le, len inn tung man lo hi zen ai me. Ni kile thong kia hi zen ai. A yang Topan tua nuntakna pan gupkhiatna piang piang thaksak inah Pasian nasem hoih mahmah khat pen ong suah pen Pasian i itna hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ong tom ngen leng ka pianthakna pen. 1999 ko, tangval kiphasak mahmah san laitak hinah. Kum 18, 19 khong kiphak san laitak hinah. 99 kuma. Tua le, ko Tuithangah, lainatna ministry tena kum khat khat vei camp le crusade a bawl lo mai ve. Tua pen, tua camp kibawl ding a thei khol lo hi lai-a, tua Tulsa om ka pa Gin, ka pa No Suan Gin te nupa pen amau Kawl ah a teng hi nai ve. Ka nu, ka pa Gin i zi, ka nu ai pen, Tuithang ciah ding bekbek a lungsim a om ci. Tuithang ciah ding bekbek om, Tuithang ciah ding ciah le Kawl pan Tuithang lanseng nei lian lo lai ci. Ai amah pen sam bawl ai ciah sa pen phiang si khong, sa pen kauh si khong zuak theih teng zuak. Tua tong ciah to. Ong ciah ciang tun ni a zin ciang camp kilut di lian ai ve. Camp ah, tom gen nia khawng vak ta. Camp ah piancia i te tangko ke. Camp ah lut nuam khempeuh min sayan kipia thei ta hi, cia tangko ke. Tua le kei hiah tuangpu nu, ka nu huai inah ong phong. Thapau ci kong khang kiu. Tho bang ai a, dih dih kei nu huai zong ci, he, thukim pha lo. Thapau, camp vak in, piangthak in zong ci khang Pasian thu va za limlim in cinah. Pasian in zong zonzon ni ven, ong zonzon va zui kha. Camp va lut kha, hi zaw zai ne. Camp va lut kha inah. Camp lut ta ciang a camp phual tun tak ciang a camp siate khawng, a camp a makaite ko tawh ka nuai pen kikawk kei, kei hong kawk kei, mit si kei. Na kici kei. Tua leh va lut ta uh leh cin lut, zanpuan khat tawh, laibu khat tawh, ballpen khat tawh, chuchin candy thopi khat tawh. Va lut ta uh leh hih pen na laibu, na Lai Siangtho na ciapteh nang, hih pen Lai Siangtho na sim ding. Hih chuchin candy thopi khat pen za na duh teh, zu na duh teh, na muam zel lo maw. Ciah tua tawh camp hong lutsak hi phot ai ve. Tua tawh lut, camp ka lut vua leh ei lah Pengnawng tingteng a camp lut dih tak ciang a ka gei ah Kawl a a thei om Pasian Sianginn tapa Mamung ka cih ka lawmte khat a tuai ve. Tua tawh tukhawm in a. Tua leh camp siapa ding lut. Hong lut tak ciang aman mawhna tawh pan hi maw ka ci a, camp tin dan pen mawhna tawh pan dan hi lo dia maw. Tua leng lut phet a na dam uh hia, Gulpi suan le khak mual tanta teng ci pah malam. Ehe. E lawm, ci. Dak tawh pen nopsa het lo pa. I neu phil pen kuamah kikihta lo hi pah phot ai cia maw. Mual tanta teng ci, hong ci zel a cia ka heh suak peuh me. Ding tawh tum deh ciah ding kan maw ken hi pa. Ka pa min thei lo maw, a thei kei ka pa min dong ve hen aw. Mual tanta teng ci cia ka heh suak pia suak e. Tua leh ding to ding ma tum phei mahmah deh ciah ding ka cih leh ka gei a Mamung a cih pan khol phot o zen ci Pasian thu kisin a. Camp ka hi dan mah hi ci ta lai lai. A camp ka mual tanta tawh kipan maw le ci. Ni thum ten dan ka kibang mah kithei lo. A yang crusade le camp ci bel kha biakpiakna khong na sia luai maw. Kha biakpiakna om le pen i khuai mawk ai tak cia. Thungen phuai khong i nite khong ai tak cia. Lamdan sei dei nam le pen kei hong kai lialian. He, ci, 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 ci. A lam tua la kei hong sawn hong diah den kei uh e. Ei zong u lopi lam gawp. Thusiamna tawh lam gawp zel kei, kikai vel. Sun thum tentan ka bangmah kilam nang nitak thum tentan, nitak thum biakpiakna lamna hong kidiahdiah kei, ci thak bek a hun man den kei. Nitak thumna bang pen lawmte khat in paden pauh pan hong sam. Camp ni thum bang kikah khin hi mawk ai cia, dangtak mahmah ding cing theihsiam hi lo dia maw. Zung puak hi veng a lem dia, lem eng lang lang lang. Va lut kik ni maw. Tua leh ka lut kik leh thungen phuaten mu leuleu, pai, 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 pai. Hei, ci, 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 ci. A lam tua lang diah kei. Ei zong thawl khat mauh khin cia lam pah ziahziah. Kikaih vet lo e maw. Lam pah ziahziah lian. Kikaih thei mahmah lo. Tua tawh nitak thum man ta. A ni li tentan kah dih ta. Tua leh Thapaute phuaih pen, Thapaute lawmta teng pen bangbang ai zong inah Sia Nang Do Kap tawh tattat inah khan khat a khum kik ni. Camp hun a veng ding ta mawk ahih man cinah tua Sia Kap tawh Sia Nang Do Kap tau leng i siapa tawh hong kituam khum leuleu. Hong kituam khum cia Sia Kap in bang no set dan na no bel a thei ngiat den thei dih ve cia mah bel a active mahmah khat inah. Hei, hei, hei. Tate, tate, naute, naute na dam uh hia? A piangthak dingte Pasian itte na hi ve vua. Jesu i gupkhiat no na hi ve vua ci tang no set pah e. Tua tawh hong welcome pah i cianga tua bel tum hithit pian e maw. Mual tantate sang nuam zaw pian e ci. Tua le, hong gengen, hong gengen ah ka pianthakna la ciang Roma lian 5 a neu 8. Eite pen mawh nei i hih laitakin Pasian a tapa neihsun ei a ding sisak mate. Tua Lai Siangtho sim inah Sia Kap in ngawng kawikawi kei, kei bang ka nau aw, ka nau aw, ka tapa aw, tuni-in a piangthak ding hi ta na hi aw. Pasian maw nang hong it hi. Pasian mawh nei lo Jesu a sihsakna, ei mawh ta nei a sihsakna cih pen nang a ding mahmah hi. Hih camp pen nang a piangthak ding a camp kibawl hi, na telsiam hiam ka nau aw ci a. Tua Roma lian 5 neu 8 hong gengen, hong Lai Siangtho hong gengen kawma kei hong ngawng kawi, ka ngei hong kapkap ahih cianga, tua leh kei zong Kha Siangtho hong lawng ta hi dih ven. Ka nak khong hong za hiauhiau e, a kap nuam dan hi ta. Tua leh kei zong kap nuam dihdih kha ngei ci, khuadak gawp kei, ai hong piang kei. Kap nuam lo lua hi ta. Tua leh piang vet lo, Kha Siangtho hong lawng hi ta. Aw hi maw Topa, tua leh na tapa Jesu pen kei Thapau i mawhna pan hong tankhia pa, hong gumkhia pa, ka Pasian ka Topa in ken zong sang ning maw leh ka ci a ka pulak leh deihtaka ka nitak Kha Siangtho kikhel hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng khawm ziahziah dih ni. Halleluiah. Tua ka kam tawh Jesu um ing, Jesu pom ing, Jesu nei ing, Jesu sang ing ci a ka pulak takteh Kha Siangtho ka lum, Kha Siangtho ka nuntakna hong lumlet, ka ngaihsutna, ka ngaihsutna khempeuh ten hong kilumlet lianin nopsa lua ka pia kap kei kai ve. Tua leh kei ka kah tak ciah camp pan zong a lusu bu dan khang kituat hiam a, kei ka kah ciah ka lawmte hong kap ngeingai kei e maw. Tua le tom geleng nuam lua ta, piangthak hi ta, ka ngaihsutna zang kei. Nuai vantung gam nopsinte hi dan ding ci leng mah tua ci nopsa lua ka lampai nangawn zang ka om dan khong hong zang kei hi ta. Nitak biakpiakna kipan ta. Hei, a ci ci a lawm teng tawh ka lamdan bang kibang kei ta nop lua. Tawh kitaih lu kitaih zong om nawn lo piangthak ta hi mawk ai ve. Guai tuni-in ah i pianthakte nop cihtak nuam hi ve aw. Halleluiah. Leitungah pianthak sang a nuam zaw om kei khangnote aw, tuni-in ah nu le pate aw. I pianthak lai-ah i lungdamnate mah man kik a, Pasian maipha a mu ding Kha Siangtho tuni-in na sungah nang sem ngiat ta hen. Pianthak nuam lua, vantung gam ki-ut kei, vantung gam hi dan maw nop mah sinte maw ci-a, vantung gam nopna kingah hi mawk ai ve. Halleluiah. Piangthak ta, ka pianthak tak ciangah, Sunday zingsangah biakpiakna sungah kha baptaina om leuleu. Ken tua lai-ah prophet kipia uh leuleu. Thapau pen Pasian nasem tuucing hoih mahmah khat hi ding, siampi puan silh khin hi ci. Khat. Tua takte nihna music lam zong thawl mahmah ding hi. La lam Pasian sathau nilh hi. Tua tawh prophet kipia uh kem man ta ci ni. Tua ciang kem a man tak ciang Tuithang a ka let thauh Sia Pau, Sia Do, Sia Thang Khan Do in ah Thapaute piangthak ahih manin ken follow up kha khat sung gospel paipih ning ci lian ka let thauh Sia Pa in ah hong paipih. Hong paipih ciangah ka tun ma uh a ka pawlpi kem Sia Pa Sia Am, Reverend Thuam Go Am in ah gospel pai ka tun ma uh a ka Lai Siangtho sang kah nading teng na sisen khol zihziah le na vaihawm khol zihziah ta. Tua le gospel pai tung ci ni. Tua le Thapau Lai Siangtho sang na kah kul ding hi ci. Aw hi maw nuam lua. En koi a kah ding, koi a kah ding ci zong thei lo. Aw koi a kah ding ka hia ci le Yangon ah full gospel kah ding hi ci. Aw lungdam ei ci. Tua tawh Lai Siangtho sang tung ci zo ni maw tom gen ni. Lai Siangtho sang tung Yangon ah full gospel a nuam sa lua. Worship sung khawng kei bang ki-ap leng khitui luang kap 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 kei Topa aw. Nang kei hong it mate. Nang kei hong gumkhiam mate. Topa khamang thang man ding nang kei hong deih mate ci ki-ap leng kap kap kei nuam sa lua. Sang le a sawng kikal bang kam tuam tawh Kha Siangtho tawh ho limlim in mawtaw khawng taih dekdek kei ve nop sa lua hi ta. Lai Siangtho sim leng la zan hakka an ngaw le sim giap thei zel le nop sa lua. Lai Siangtho ka sim takteh bang pen an ka nek pahpah loh pen ka lawmte nong thei ahih tak ciangah ka meh khuaitan ka an khuaitan teng duh ahih ciangah Lai Siangtho ka simna le thamin masa dawh bulang ci pahpah hi maw ka an duh ahih ciangah ka an a vitsa la din ne dih tai ve. Tua bangah nuamsa kei, nuamsa. Pasian aw, nangma nasep mah, pastor-te mah hampha ei, nangma nasep mah noptuak lua ei, na angsung mah nuam ei, na khadim nuai mah nuam ei, ci lungdam koko kei, kapkap kei hi mai. Tua le piangthak phet hi cia, picinna la bangmah nei sam lo. Heh nading om le kitheng thei lo. Khatvei a sawngah diploma, Sia Mung Tawng sangah diploma kum khat kah mi nih vokha. Tua pan sang man BTh kah khat bek vokha ta. Hi lian en Topan maw. A ban ban a. Hong pan ta, hong pan ta to, hong zunzun hi mawk ai ve. Lai Siangtho sang vang hi leng hi a Sia Mangte khawng tel mahmah ding a gil kialkial hi lo dia. Sawnga buaina zong an vai vive hi mai. An vai vive ci kei bel an duah mi vua bel hi sam lo maw. Hi na ko ni khat an huan tahuan ciah kai ve ua. An huan tahuan ciah na a ciang sikan, a sang sikan hi le pen mehman i thoh khit le a kicin kei zenzen le a phoih makaite na a phoih tek tawh vaihawm na huan beh ding hi. Hi mawk. Tua le ko an huan tahuan ciah na ka an huan uh lim luai lo dia an bei. A yang mi nga khon ne nai lo mawk e. Tua ciah kei ka lawmte heo ni lai ciah bau. Nga ro thamen ciah dam lau gu. Nga ro pian ciah ya me. Cina sum dong, sum kik dong. Tua le sum kidon khit cianga huan kik a min tak cia tom gen a min tak cia a vak an nesa vak nih hong tung ina an beh le le an om meh beh le le meh om hi maw cia a lawm tau an ne ding kizawn ke heo thame mi ai ve sa yang cia heo masa ne no da masa ya ti le lu ngai ya tu nga ro pian chet da. Ka ci leh, a ne nai lo ta ding nga, ka huan uh hi, ne kei in ka ci, ne mah nung an hi zah. Ha, thamin di lo mi a lam, sa me kua ci teitei. He a, masa ne su masa ne no, nga ska shi shi wui wui ma piau ta bu, ka ci leh. Kei kam tam pau thei keng ne ken ka ci leh. Ha? Ma piau ta, ma piau ne leng ci se. Hi maw ci pan phei. Hi. Lai Siangtho sim a zah na khak pan vogop ta. Ka tup vat le na kong si kei. Ei zong i tup khat cia kisi kei nuai Topa. Lai Siangtho sang hi teh a, man tawh ci nauso kei sam kisik lua. Tua tawh zum hong kisam nai lo. Kha nih khawng pai khit takteh an vai mah hi leuleu. A an vai pen tua leuleu a nihna bang pen bang hiam cih leh, ka sangmupa uh pen amah home visit pai in ah hong ci hak, nai 9 khawng tung in ah, an bel en om lo, meh bel en bangmah om lo ci a, gilkial ah huisa a lupna tung kipai diang pen mu. Ken hehpihhuai sa lua. Lai Siangtho sang kai tak ciang i cin sam lo, i siate khawng pen vantung mi dak kha kimu hi mai e maw. Ken ka siapa hehpihhuai sa lua. Tua leh ka siapa huisa kei a, a lupna a lup mu kai ciang kei zong sang a lawmte kiangah, "ဟေ့ ဒီနေ့ ထမင်းချက်တာ ဘယ်သူလဲ" ka ci. Khat in ah, "ငါတို့ ချက်တာလေ" ci. "အေးလေ မင်းတို့ ချက်တာ အဆောင်မိုး ဗိုက်ဆာတာ မသိဘူးလား" ka ci leh, "ဟာ အဆောင်မိုး ဗိုက်ဆာတာ မင်းနဲ့ ဘာဆိုင်လို့လဲ" ci lai ven cin. Nuai. Hih sunga drum tum pan na rok kei ta. Thapau tum phei tum phei, kita maw tum phei tum phei ci leuleu. A khat in bel tum kei nawn nih vei nading ahi aw. Ci hong zawnzawn khat bel om e maw. Ai ang hi lam a pan lawm lam pasal takpi tum ngam lo mah. Ci ang drum tum ten music ten na rok kei ta. Hei au ei lu ma piau ne no. ငါတို့ ကျောင်းသား အချင်းချင်းပဲ ပြောစရာတွေ ပြောရမှာ၊ ပြောသင့်တာ ပြောရမှာပေါ့။ ဟာ မင်းနဲ့ မဆိုင်ဘူးလေ၊ အဆောင်မိုး ဗိုက်ဆာတာ မင်းနဲ့ ဘာဆိုင်လို့လဲ ci teitei. ဟာ မဆိုင်ဘူးလို့ မပြောနဲ့လေ၊ ငါတို့ ကျောင်းသား အချင်းချင်းပဲ kici kei tua leh. Tampau kit ve aw ci leh. Kei zong ko le pau ning ci ven cin hi maw, nang thuak nuam leuleu maw ci man phei tum leuleu. Nang ci kei leuleu. Zan lum ihmu thei me lo, Kha Siangtho nasep lai sam lo, ihmu thei vet lo. Ihmu thei vet lo. Sang pai ding lawmte kisil ziahziah, la sa hua, ci kei kel mu zong tum zo, la zong sa zo vet lo. Lenmat phiat a Manli ciah ding, Manli lam ciah ding khong hi ta mai ve maw tua ci. Tua sang pai. Sang ka pai uh leh chapel, worship man ta. Tua leh, ထန်းတွန်းပေါင် ရှိလား ci. ဟုတ်ကဲ့ ရှိတယ်ဗျာ။ ရုံးခန်း ခဏလာပါဦး။ ဟုတ်ကဲ့ လာမယ်ဆရာ။ Pai. Pai pheupheu ka oh theng tu ding hong na tu zihziah ta e. Na tu zihziah ta na. Tua leh a tomin gen ni na, ဟာ အဆောင်မှာ မနေ့က အဆောင်မှာ ဘာဖြစ်လဲ။ Hong kidong ci ne tom gen. ဟာ အဆောင်မှာ ပြဿနာ pen kei mawhna om kei. Hong ban gen mah ni ka ci. Na mawhna om lo ci hang nang khut tum na zang na hiam ci. Hi mah ai ve, khut tum bel zang mah kai ve. Tua hong sinsin tua takte, tua laitak siapa zong om, sia mong tawh om lo na. Sangta uan khan tena. Siapa na thapau pen piang thak phet ahih manin tua kipan hong buai nawn peuhmah lo ding, amah zong deih tang tia pen. En zong thungetna phawk nin sang kahsak lai mai un ci ei cin. Sang sung lut kik phiauphia hi na ngai me. Mi nih vua sang diploma man hi zawzen ahi ve. Tua ciah sang ka man tak ciah Sia Mung Tawi na pha a na tatana mission kuan dia tatana piu diang sam leuleu. Ken men let khan sang nuam lua, kei bek kha mangthang vei lua. Sang kah laitang Kawlte ke gupkhiatna thugen khong a uk lua nuam a sa luai ta. Pasian na sem hi ci nuam luai ta, ken sang kei. Tua leh ka inn lak. Sorry. Ka inn lak panote khat uh nungkum a Philippines a PhD a man, Doctor Luan Khen Khua Thang, ka Pa Thang ka inn lak paneu ina. Thapau no Pasian na sem nai lo ding, naupang no no Pasian na sem nai lo ding. Hi leh Pasian nasepna puk kik ni uh teh cing phal vet lo. Tua ciah India sang kah ding hanciam kei, India sang kah ding a kisam khat om teh lem loh takteh Yangon ah, Living Water kaina dia, dena Cingboihte tawh kaina. Tua lai kah, tua lai BTh kaina mi khat bek vok khat a khangto lua maw. Tua bel an vai hi nawn sam kei a maw. Ina khangto lua. Tua le sang man, sang ka man tak ciah Sia Mung Tawng ina, ama kiangah Myanmar pi a nen e wan giliat tena kum nih hong zuisak. Tua zui ina, tua sakhan teng takte kei Tuithang ciah to. Tuithang ka ciah tak cianga, Tuithang a ka pawlpi ten Cikhum Bawng Nawi tawh upa teng sia teng hong hawh ina. Bang bang zoi pawlpi ah khangno Pasian nasem khat kisam lua mahmah in nong om lo phamawh ding hi cina. Hong khoh takte, ka nu ka pa ka dot takte, ka nu ka pa zong, hoih mah ei. Na pianna khua Pasian nasem kha hoih mah hi cina. Ka nu ka pa ka dot hoih sai cianga Tuithang ah 2007 a kipan hun bit lut ina, kum 8 sung khong bang ina tuna Ciau i cihna hi lai dena ka gen Cintawng pa i Pasing i pawlte nupa i pawlpi phuhna ah tun pawlpi kema ka om pen kum 9 sung hi tai ve. Halleluiah. Mite nang lamen vet lo. Pastor i ban kei bang kei le kei hong kei pastor sem ning kei le kei hong kisa lo e maw. Ahi hang ina Lai Siangtho sang kah BTh ka final kum tak cianga Mangkangte talkolh veuvau khat prophet sia khat, thusuak nei khat hong pai ina. Prophet piu leuleu ka pianthak cina tawh kibang e. Nang pen pastor mite it mahmah pastor khat hi ding hi teh khat. Music a zong nuamsa mahmah ding teh cin. Ka pianthak ciang prophet piuh tawh kibang lian ahih tak cianga, tua lai munah pawlpi kem ding kisap takteh kei bel kei ut thu-ah evangelist pawlpi, hih dana pawlpi lian khawng praise and worship makai ding, Pasian hong sawl hong sawl ning a la sa ding cih khawng bel kei ut ciang hi mawk ahi ve. Ahi hang pawlpi kem khawng ken vision vet lo hi mawk ahi ve. Ahi hang dena prophet piuh kipiuh teng khawng ka ngaihsut tak cianga, prophet piuh tuucing ding pastor ding cia, prophet hong kipiuh pen kamsang li le nga inah hong kituak lian ahi ve mate. Tua ciang tua lai-ah pawlpi kem lecin ka pa bang muang lo lua kisa, nang tua pawlpi kem khawm lecin bangci makaih sawn, bawlung suihpih ding maw cin ka pa bang. I pa teng hopih dan tua dan hi maw. Pa a kisap le suihpih ding e. Bawlung zong suih man lo, nop cih taka nuam. Zu nene khat kaih manin zu nene te telsiam. Zu nene khong va koih lian leng pawlpi bang a tam phek thei ding dan hi. Ken bel telsiam lua, sani ni inn vak. Upate kiang, zing ciang, nitak ciang na tawm ne ko, zing ciang hong chia me ne, cia zu nek, a zu nek ding bang ciangtansak kei a, hilkhol kei hi mai. Halleluiah. Ka zu nek nek ko taktak training hoih mahmah khat dan ahi ve, ciau a dia maw. Ka upate pen zu duh vive, zu ne vive hi mawk ahi cia maw. Pawlpi mite pen sakong vak thei vive mawk ahi tak cianga, sani ni hong tun tak ciang upate kiang pai, va hawh, zu tuai khat na tawm ne ko no, zing teng hong chia me no, nang chia me no cin nuam ahi a, ci sem a. Tua dan khat a, a kipai kiaukiau pen Topa in ah tuni dongah pawlpi mi hong behlap in ah, zu nene te ne ngam nawn lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian na khawng maw, Pasian semsak leng baih lo lel ahi ve. Halleluiah. En i sap i sep kankan takteh lawhcing nuam lai dep i cianga buaina tampi tak om thei e maw. A sem ta ve la lawhcing nuam si lai cia maw. Buaina tampi tak om thei ahi ve. Kei bang pen zukhampi mah, tho o, tho o, chia men ding na aw, a ci lele maw. Telsiam mahmah lelin tuate hong kikhel lele. Halleluiah. Tua pen bang hang, Pasian na sem cih pen singkung suangkung tawh kisem lo a, mi laka kisem ahih manin ah, mihing hihna khat let khat ah Jesu itna gen peuh leng Topa in ah hong vangsak hi lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ciau ah pastor sem ding pen kuamah a ngap khol lo ahi ve. Kei mai-a mission semte kum khat tam a kikoihte bang a kum khat cing lo a, amau thu a kum khat cingsak le a ciah vive hi ve. Baihsa lo. Kei bel maw, tu zong ciah ta lian sia aw, dai lua hang, nuam kei lua, khual na zin bel, na khual zin bel lungdam piang nop kei lua sia aw, ci lai kikhakkhak kei. Hi na, Pasian na khong maw, Pasian i cih dang khat sem bel nop cih tak nop lele. Halleluiah. Kei bang pen Topan thupha hong pia in ah, Tedim gambup bangin ah, a ciau ci pen haksa mahmah a thei uh ahi ve. Mission se sagih bang a kikhel vitvet ahi ve. Kuamah pandaih a tung zo om lo. Kum khat nangawn om zawh lohna munah Topan a tapa, mi muan loh tapa hong koih in ah, Pasian a pawlpi kei tungtawn a kum kua komna sungah biakinn thak nangawn kizang zo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Guai a tunin gen nuam ing, piangthak peuh leng i cin lohna mun panah a neihsun tapa hong pia, hong gumkhia Pasian in i cin lohna munah eite hong cingsak a, a kitangsam Pasian nasepna lawhcin nadingte zong a ban a ban a hong hilh tom Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian khut beng pahtawi khawm lai dih ni ei. Halleluiah. Kei bang pen tun kei bang nopsa lua. Pasian hong thupha hong pia, hong sam pastor masa bang myone ohchoyimu Eddie Khayi zi pastor Vung i sepna hi ve. Pastor Vung tawh pen ko MC ngah khawm ci mai ni mate, Zoltha MC ngah khawm in ah ka zia ka tong hong thei. Ciau a ding pen Kawlpau siam ding, Mangpau zong i khawm khat thei ding, music siam ding. Tua thulu bula thu a nget leh kei hong mu hi mawk ahih ciangin a, tua a nget teng mah kei zong Pasian, aw, Pasian koihna taktak hi e. Kei mai-a omte bang pen a Pasian thugen khauh mahmah, tang mahmah hi napi in, la sa thei lo mawk ahih tak ciang, nai 10 kipan hi ciah pulpit a tut lenlan hang, lamakai dingte 11 khua tung pan ci khoi zen ahi ve. Ko nu kei bek pan a lem lua, ken keyboard tum ka zin la pan, ka taten backup, nai 10 a ci leh vivip sa pan Topa. Pawlpi pen tun ciau a AG pawlpi bang hun man pen hi ta hi. Halleluiah. Bang hang, music a kisamte biakpiakna masa teng pen ko innkuan tawh lem hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian koihna taktak hi ei ci a, kei bang tuni dongah ka lungdam kohna pi hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah kei bang pen min ciau haksa, haksa ci pen ken ka thupha sanna pawlpi hi mawk ahi ve. Tutung bang visa siau dih ta, upate meeting, siapa hong sap lai-a zong, siapa in calling le chang vaihawmsak lai-a zong, Upaten visa a ten ciang a bei khempeuh pawlpi in si ding. I siate in hong sapsak kei hi mawk ahih takteh. Ei siapa hong kiphawksak i lungdam. Yangon a tun ciang visa a ngah kei leh a kilehkik dong ta hon la ding a ci lian a. Pawlpi in sum ding, visa ka ngah kei zong inn lam lungleng taka ka ciah phial zong sum pen a om phiphet hong puasak hi mawk e. Halleluiah. Innkuan khatte bang siapa zin ngeingei le Topa aw, an man ding piasak zo uh maw ci a innkuan thungetna na helel in ah ka pai taktak dingte innkuan khat bek zong teng ngang pia hi mawk e. Cia lo pen ken nopsa lua. Khuamin la hau. Falam namten tiau ci. Lusei ten tiau cin, en ciau cin a. Nuam peuhmah ve tua lai pen. Khantohna zong tam mahmah in maw. Tua lai a siasia pen nop cih takah nuam hi mawk ahi ve. Tuna a kicuat lamsang hi vet lo kai aw. Mite na hih zahta mial a sakna munah kuamah a om zawh lohna munah Pasian nasepna a gen nuam kai ve. Halleluiah. Ka khasum bang pen kham tungah kei a tam pen hi ta hi ve. Tedim a tu laita leadership, church pastor pen Sia En Sing hi na, ka lawmte mah hi na. Khasum kikumkum. Amah pen Tedim miuh pawl sungah pastor sen teng 4 le lang sang. Ken teng 5 le 30,000 sang kei a tam zaw hi mawk ahi. Nang sia go nang zom nai ve leng ci liang ahi. Ka gen nopna tuate khasumte bangte a cuan nuam hi peuhmah lo. Mite in ciau ngap kei sing, ciau pastor ding nang bek mah kifit cia hong kicihna. Kifit cia cih takte lai a kul le lai ngam ding a ci dan hi lo diam aw. A kei pen kam tang cia kilai ding cih thada. Meeting khawngte upa heh vatvat khawng mu leng bang kipau thei lo nong ahi ve. Ci le sa tawh ci leng khat le khat ve ngap veng e ci si mah me maw. A hiang Topan tuate khong phal mawkmawk lo. Pastor hi mawk ahih manin i tute mai-ah lungduai a kisam Topan hong hilh tawm le lai ve. Halleluiah. Ci le sa tawh i le bel upa nih tawh ka kilai zong ngap lai lele maw. Tuate bel maw i ci sai genna hi. Pasian in a maw tua dan ding pen hong phal vele i nuntaknate tha pau mah zanga ciau pawlpi a lam Pasian pen tunin maw nang le kei gupna hong pia pai a hong deidan lo a mawh pen mah a kipia zo lo pen mah hong it a hong gup kei a Pasian itna tawh ahih manin tua sungah gualzawhna le i lungsim tampi tak kikhelna vangliatna thusim om hi mawk ahi ve. Halleluiah. I Lai Siangtho simna sungah Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua ahih manin tunin ei bangzah tan mimawhpi hi zong Topan a neih lian pen nang hong pia ngam Pasian hi. Halleluiah. Mimawh mihingte a ding a neih lian pen tapa hong pia ngam Pasian in na maban thupha kitangsamte pen pia lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin USA om ing ci khamuang ken. Tua tapa neihsun hong pia pa mah tawh na kalsuan khop kei leh na US nuntakna zong bangmah lo hi thei kha lel ding hi. Tua ahih manin Pasian mah beel inla tua tapa neihsun mimawhte, ei mimawhte tungah neihsun tapa hong pia ngam Pasian tawh na kalsuan khawm peuh lecin na maban haksa ding khempeuh tua Pasian hong sepsak ding hi lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuninah kei bang pen dena ka gen Pasian hong it ngaungau. Laipian bang kosung pan piangthak inah Sunday school ci zong a kah khate zong hi lo. Laipian pana khangkhia. Laisiangtho sang kah, Laisiangtho sang man Pasian na sem paisuak kai cianga Pasian inah thupha hong pia. Ka pianthak takteng la phuah ta le zong pianah dena i siapang meihset mah banga, siapang meihset mah banga Zola dawng 400 le dawng 50 val a nei hinah Kawla dawng 60 kim khawng a nei kai ve. USA ka tun zawh bang pen dawng kua phuak khin kai ve. Mopawi la khat le nu la khat tawh phuak. Min USA pen ka kicim lua Sunday ngak a khan khat ang kikhum cip hi mawk in a ci. Kei mai ang pai kum 50, 60 gualgualte pawl bang cim lua dan ahi ve. A kigen uh ka zak kiau kei tuang gen bel lo maw. USA bel kicim lua ei mun khat a khum ang kikhum in a Sunday cia pusuak zel in a ci. Siate kikuk ka zak ngei e maw. A yang kei a ding bel nop lua. Lai Siangtho om hen la, guitar khat om peh la, an om peuh le ken maw kuamah ngai se lo lele. Cim zong nei se lo e maw kei bel. La phuakphuak la kik Pasian hopihpih le laitak cianga USA ka tun zong hih Tulsa kha nih ka ta zong la dawng kua Pasian hong pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei a ding pen paitang mahmah le ka pai nading mun mah a hun a cin cianga Pasian a lampi hong honsak hi. Ahi teng mah nasemte Pasian hong paisak hi mawk lo hiam cina tha ngah mahmah kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Den a i gen mah khui khawng zong minah aw hi sia tha pau hi lang la maw, ko khitui luang lianga tha ka ngah mahmah lau hi ci teting pang kikik mi tampi tak om ahi ve. Kei a pen Pasian hong piak ngiat hi mawk ai. Music siamte pen music zong ina a la hoih teng pen lamal tawh gawm phei ziau khong om thei maw? Kei a pen lamal la on Pasian hong piak siset ai ve. Mi music tu khu zong om lo kei a pen a on on Pasian hong piak hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua hi man tuni ina ka gen nop bulpi ina USA kong pai nangawn Pasian ina ama i hoihsak le ama hong piak visa ngah hi mawk lo ka hiam ci ina ka kiphawkna bang hiam cih leh tu laitak visa kong ten laitak uh bang pen siapite ina visa ngah zo lo a a hawm ciah tam mahmah. Hih lai kong tun tate lawm le gualten a lai no visa hong koici ngah, siapipite zong ngah lo no hong koici ngah hong ci e maw? Thu ngaihsut beng nop het lo e maw? Siapipite ngah no, no sia no no ten bangci ngah a ci se in mate. Ai dia. A tu laitak visa no siapipite ngah lo no hong koici ngah nei vua ci se. Ngaihsun le mel aw ne mahmah na bin nop khol lo e maw? Siapipite ngah no sia no ten bangci ngah a ci mawk in maw? Ai an tuna ka ngaihsut takte aw hi mah ei mi munah kilawm het lopi hi ding ka cihteh tua nangawn tong Topan lang pia hi mawk ai. Halleluiah. Tua hi manina tua la bel music bawlsa hiang lem pha kei na. A hiang ciampel lei mite hiang tuni ina i Pasian in hong ciampel vel mi mawh ta dih a tapa neihsun hong pia in ka tate aw ci hong gumkhin tate aw ci hong sam i Pasian ahih manina ciampel lei mite tung a mawh nei lo a tapa neihsun hong pia in a tate aw ci hong sam ciampel aw eite hong sam i Pasian ciampel lei mi ei i lei mite ciampelna hang ina Pasian ciampel vet lo hi cih la khat tawh Topa phatna nei nuam ing. Ei pen Pasian it hang ci kankan ciampel pel. Tua sipuai ka awng mian e 15 ci zazen. Awng mian khit ciang 10 lang khong bek pi lai maw? 11 zong ik sik hi lai ven. He ci lial vo hong thei ngei. Nupi hon khat bang maw tetti pang sausau kei. Hih ka natna bel ka dam leh biakinn ah tetti pang ning cin. Tetti a pan sam leh hun tam luai ciang a pang lo ci leuleu khong. Ciam pelpel mingte hiang. Pasian bang Late Lai Siangtho Pasian lian mahmah napi in a neu mi neu penpen te na hong phawk hi a ci bang. Tua bang ka tua ciang Pasian in kibang miksi mek a mi a mek lum mengmeng nuam kei kai ve. Nang 11 zong pia mel lo. Dam ing ci tetti pang mel lo ciam a mek lum mengmeng ding dan kai ve. A hiang Topan tuni ina ciampel lei mite a bei thei lo hehpihna tong it a, a neihsun tapa hong pian eite gupkhiatna hong pia i Pasian hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua ciampel lei mi ci Topa phatna nei ning ei. Lem hia. MP3 khuizuak sungah la dawng 14, pa la nu la dawng khat tuak om maw? Tua om hi ei. Khut beng ni maw? Khim bangin zing ta e lei mite, laukha mai min mial khin ta. Siansin thu le a tungdam nu, ham bang ninin lungmawl e. Zinleng tungdamte nau bang sang, sian tawh tung ciampel khin ta. Zinleng tungdamte san manin, tungsian mang tawh gi bang kikhen ta. Sian tawh va bang i lenkhopna, khau bang tatin gi bang gen. Tungsian mangin a ham bang nil, tungkuppi ding lungsi ta. Sian tawh nga bang i lenkhopna, mu bang ngai-in luan khin ul. A luang luan khite a mawkna, zinleng mang tawh tungkum man hi e. Tungsian mangin hong itna mong nei lo a, ciampel lei mite hong it lai, hong maisak in hong san kik. Tapa neihsun tawh hong lei mawhna khempeuh, hong sawp siangin a mi thakin, hong puah pha in ta, te ci nong sa. Tuni-in ah mimawh ciamteh mite tate teng sam hi Topa hi. Amen. Mi khempeuhte in thei ta un, zin leng mangpa sal panin, khemna thuakin a sihna sung, samsiatna sung i om hang, hong it Topa in hong honkhia, itna lianpen tawh hong it. Tungsian mang tong ciam thu muangin, lam bang zui-in nau bang pom ta ni. Siantaw va bang i lenkhopna, khau bang tatin gi bang gen. Tungsian mang in a ham bang nil, tong kuppih ding lungsi ta. Siantaw nga bang i lenkhopna, mu bang ngai in luan khin un. A luang luan khite a mawkna, zin leng mang tawh tong kum man hi. Tungsian mang in hong itna mong nei lo a, ciampel lei mite hong it lai, hong maisak in hong sam kik. Tapa neisun tawh hong lei mawhna khempeuh, hong sawp siangin a mi thakin, hong puah pha in ta, teci nong sam. Tungsian mang in hong itna mong nei lo a, ciampel lei mite hong it lai, hong maisak in hong sam kik. Tapa neisun tawh hong lei mawhna khempeuh, hong sawp siangin a mi thakin, hong puah pha in ta, teci nong sam. Halleluiah. Tuni i Pasian in ah tunin ciampelpel mihingte nuntakna nangawn, ka tapa neihsun kong piak kisik ing ci lo a, tuni dongah i mawh i khelhnate sungah a itna namtui pen tawh nang le kei hong it lai lai i Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Thank you, Khualkhual. Kithei nong sau na, Khualkhual lungdam. Ei bang hi leng, dena ka gen ma sawmah khat nangawn iksikte hi vang. Pasian a ding maw, i thuai vet lo kisai ngei. Kei bang ngaihsunsun e maw, a thuman teng Christian, thuman lo teng Buddha, Muslim hong pai ding ci leh, ei teng bang Christian hong kimu kha diam a ci veng aw. Pasian mah ciampel pahpah, nisial nuntakna mawhna tawh kidimte hi hang. A yang Topa in hong piaksa nuntakna pen, hong piaksa tawntung nuntakna pen i hoih loh nin hong lak kik hi peuhmah mawk leh, nang le kei peuhmah pen sawmah khat bangzah vei khia lo ci kidong lian leng, hun ngah leng a khia lo vive khoi kha lai dih veng. A mana ka cihna hi aw. A yang Topa in ah tunin ah a tapa neihsun pen nang le kei a dingin ah phaltak hong pia itna lo ngal, leitungah itna hip lo ngal, i lungnop nading itna dang om lo hi. Halleluiah. Pasian a tapa khat bek pia in leitung mite a it hi. Pasian a tapa khat bek pia in thapau a it hi. Halleluiah. Pasian a tapa khat bek pia dongin na min na bulna khat vei ci khawm le ut veng aw. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin thapau a it hi. No thapau na ci sam kei ve, nang thapau lopi cin. Thapau it lua cihna hi maw. Tua ahih manin a nihna bang ci hiam cih leh, tua tapa um mi khempeuhte in kisia lo a ci leuleu ahi ve. Tunin maw, ken tua tapa, kei mimawh, Pasian in kei mimawhpa a tapa hong pia in ah, ken um kai ci a, kei zong kisia lo a nuntak tawntungna ngah kai ve. Kisia lo a cihte kammal sua tampi tak om. Kisia lo cih takteh, tu laitak ka lawm ka gual ka bawlung suihpih teng bang pen, ka lawm teng bang pen, vangam mawng koi lam mawk khan paisan khin uh ahi ve. A paina lam bek amah khan keng in maw ken. Hi na, ka khangual ka bawlung suihpih, ka sangkahpihte khong, ka kikholhpihte khong, a nuntakna hong beimang ka ngaihsut takteh, nuai kei ka Pasian hoih sia. Kisia lo a cihte lakah ka sin ka lung ka kalte sia man lo a, phengpi mahmah thong lut thei thei napi in, natna satna zong nei vet lo a, Jesu um in ah piangthak in ah cidam sinsen a Pasian na sem ka kai ve. Halleluiah. Kisia lo a cihte lakah ken hih kammal pen a zaza kei tung hong tung mawk ai ve. Halleluiah. Tuni in ah Pasian in a neihsun tapa hong pia na upnak le kisia lo a ci ahih manin, um la um si, kisia si ci bai thei lo ai ve. Um kawmkawm in ah hoih kei ci bang thei lo mate. Telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Kisia lo a cih takteh maw, Pasian in hong bawlsa i ha khawng a pak sinsen a bawl laitak ciang i ha khawng a san biaibuai le bel um napi in kisia a ci khoi pah ding ve maw. Kisia lo a cih tak i ha zong sia lo, i mit zong sia lo, i lungsim zong sia lo. Ei bel piangthak ti um cin ah i pakan hong leng valval thei lai ven maw. Tua tu pen a um takpi mawk diam. Kisia lo a cihte lakah na pianthak takteh, Jesu na om takteh kisia lo a, nang nuntakna kisia lo ding ah na pakante nangawn, na sikelte nangawn hong piangthak ding hi lai ve. Ei bel kei ka pianthakte hang ka pakante piangthak kei ci tuan kham damdam thei lai veng maw. Tuni in ah kisia lo a te lakah tua tapa um pia leng i lungsim zong sia lo hi mawk ai ve. Halleluiah. Lungsim kawi khawng nei lai ci bang pen tua tapa um khin lo hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua tapa i up takpi nak le i nuntakna, i kam i muk i lei a dang, i nuntakna, i lungsim pumpi i kha kisia lo a nuntak tawntungna a ngah ahih manin a pumpi lah sia kawmkawm in tawntung nuntakna ngah ci bang om thei lo a pianthak le piangthak vilvel ding mawk ai ve. Halleluiah. Thapau bang pen pianthak ma, zu zong ne, za zong tep, khaini zong muam, sada zong muam, kanza zong te, denrai khawng zong hup. Piangthak ai takte tun khaini bek muam ci bang thei lo ai ve. Thapau pianthak dan maw khaini bek zang ta ci bang thei lo ai ve. Piangthak kisia lo a te lakah tua khempeuh zang lo a Pasian nung, Pasian itna tawh nisim a kalsuan dingte hi ve. Halleluiah. Khatvei tua Pasian khut beng pahtawi khawm lai ding hi. Kisia lo a, kei bang pen tun ka den a ka gen mah bang ka bawlung suihpih teng zong kisia. Ka bawlung suihpih teng piangthak nai lo, Jesu um nai lo ahih tak ciang a nuntak kisia man. Kei bang pen zu tawh sa tawh, ka sin ka lung ka kal ka nuntaknate sia lo Pasian in a hun laptak ah kei hong gumkhia in piangthak in pastor bang semsak in ah USA no kiangah melkim in ah Pasian thugen ding pai hi mawk kai ve. Halleluiah. Bawlung ka siam mahmah bawlung sui ding cik ang tung ngei lo ding kai ve. Pasian ka theih takteh, ka pianthak takteh USA nomau tunna zong kei zong tung pan hi mawk kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian maw, piangthak peuh le tawntung nuntakna ci ahih takteh, leitung nuntakna, tawntung nuntakna pih cia cih takteh, tawntung nuntakna kha nuntakna bek hi lo a, leitung a nungta lai takteh tua tawntung nuntakna sungah i leitung nuntakna ding zong a pha lai hi mawk kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian um muang tinten peuh le, tua Pasian um muang tinten peuh le, hih itna sungah lunggulh nungta den peuh le hang Pasian in ah tawntung nuntakna sungah leitung gilkial an le tui thuphate zong tua sung a vekpi a om hi ni mawk ai ve. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian, USA nuam mahmah i cih Pasian na taisan khak le an le tui nangawn i kisangsap hun om veve ding hi. USA nuam mahmah le takte cih Pasian na zon kei le, tua USA nuam mahmah napi in ah Pasian na zon kei mawk le, nang zong na nuntakna bangmah sim thei lo nuntakna hong kitung vingveng thei ahih manin, USA nuam mahmah leitang tawh thupha hong pia kua hiam ci a, Pasian mah phawk ngaungau ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. I Kawlgam nuntakna them hong gen nuam ing. La lungnop om nawn lo, cidamte nangawn lungtang natna a ngah kei. Bom ging, thau ging, uniform silh kipelh ziahziah kei hi mawk. Tua ahih manin USA na tun, nun tun khak pen Pasian tawh lungdam ko ngaungau in a ci nuam hi ve. Halleluiah. USA na om khak pen i Kawlgam haksatna khempeuh tawh kipelh na hih manin, aw, Pasian tawh lungdam ko loh ding mawkmawk kei ei ci a, America gam nuam pen ah na om Topa tung lungdam ko inla, i Kawlgamte haksatna zaw telsiam ngiat Topa'n thupha hong pia ta hen. Nidang le kisilsa piang 800 mante tun 5000. Nidang nuhsibu bawngnawi 1200 mante tun 6000. Na khempeuh nidang a aktui 100 tang 5, tun a aktui tang 1 500. Hi in ah i gam pen maw, tu laitak lungkham lungzin huai mahmah ahih manin, tuni in ah gam nuam a omte i thungetna le gam nuam a omte i thupha zong i Kawlgam ah kisap cih tak kisam hi mawk ai ve. Tuni-in ah na thupha, hih lai-ah Kawlgam a ding a thupha zek ding a Pasian in kei hong koih hi a ci thei ding in ah, gam nuam na ten thupha a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei bang kong pai tak ciang a, ci mai ni, laitui le kikapsat ahih ciang a, kong pai takte ua, siapate khop lamah, lianna tuici lamah pan hei lei ah, ua, hei leite lei ah, sorry, Mualbem lei ah, tua takte. Hi mah e, hei leite zong zang mah e. Hi tak ciang a, Mualbem lei pai in ah, zong kong ah Taingen ah tua bang hong kipai dandan kei. Mawtaw tuan man teng nih bek hi ciang a. No USA gamah dollar teng nih tawh mawtaw tuang ding ci-in na tuang zo diam? Ko bel teng nih khang pia thei lek le la tuang zang a. Tua zong kising lenlen hi lai na. Hong tuat ve vuai, ciamnuih gen mawk hang gen thei huai luai ven. Teng nih nangawn kising lenlen hi lai. Tua bang golh kei lai. Tua hi sam ven, gam nuam na ten khak na lungdam thei hiam? Gam nuam tung buak na lungdam thei hiam? Topa'n a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei bang pawlpi ka khan hang maw, ka pawlpi khan bang ka lungdam pha kei lo kei e, galtai teng khang e maw. Pidawta pan a inn kihal tumte khong pai in ah, a khat pa bang pen pa Khen Sian Pau bang pen a bil ngong a zi a mittaw hi lai ahih tak ciang a, ka nupa uh a lawm aw, lungleng lua mahmah ei, lungleng lua mahmah, hawh zel ni ei. Antang hai kha hai nih khong teh mai o, ahih kei leh sum i nei lai hiam, chui bung khat hong lei mai o. Pai ni ci, pai leng thu ngetpih khitui luang kapkap bek mah hi mai. Hih bangah i gamah kinungta hi mai ahi ve. Tua ahih manin ute naute hong gen nuam ing, USA nuamtah ci Pasian phawk lo khom mawkmawk kei in. Pasian tawh kigamla peuhmah kei in. Gam nuamah na om lungdam kohna nei la, gam nuam nai lo i beh i phung i unaute phawk tangtang zo ding in ah i mimal nuntakna Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni i Lai Siangtho simna le i gen nop tomte nih gen kik ni ci leng, Pasian in maw nang le kei hong it ngiat Pasian hi. Mimawhte mah thong kiakiate mah zong a neihsun tapa mimawh lopa pen Jesu pen hong pian kei, mimawh hong leina a, tua tapa a um mi ka beuh kisen nuntak tawntung a ngahna ding cih mah, tuni nang le kei nuntak tawntungna, kha a ding zong leitung a ding nuntak tawntungna hong pia lua kisa, USA gamah an hoih, an hoih tui hoih pen munah hong koih i Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian um mi ka beuh tawntung nuntakna beuh tawh an hoih pen munah nang le kei hong koih pen Pasian ahih manin, tua Pasian itna mangngilh peuhmah lo ding a, Pasian mah a bia ngaungau, biakinn mah a ut ngaungau ding Topa'n i mimal nuntakna thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Inn ah themcikte ting pangpak lai leng, kei bang pen na gam uh nuam lua, na nek uh la sa bekbek hi kei. Ka pano zi ban na an nek a bang ci kei a, thapau tampipi ni ve. Bawngnawi ne ding maw, coffee ne ding maw, bang ne ding, tampaya maw ci kei. Kei la kikhiam nuam pen khiam kei leng hih lam khan tuak kei. Hih ci khan sawm kei dan khat a min. Zingsang minit 20 lamsiau, minit 5 ta a tai kai ve. Tua dan kitheng kei leng na gam uh pen sa tam lua kikhan sawm kei e. Gilvah tak ni leng i mi khawng suak diaidiai pah lailai in maw. Khang lo le i mai khawng na bol ngengngang pah kei in a. Kikhan tuak lo ci kei bang a khiam a sawh den kei kai ve. A hiang ka sawh hang bel ka kam bek hiam sawh zo lo ka hiam ka zi tawh ko ciau a pen India sim zang ka cia video call hong kingai ciang. Nang exercise ka la ci na gilgol siang ci lai. Hi nang ka gen nopna tua teng maw, na gam uh nuam mahmah buang hi ven. Kikhang mahmah kha ding hi a hiang Topa mah na bel un. Topa mah na zuan un. I mawhna panin ah mawh nei lo tapa neihsun hong pia ngam. Sawmah khat, sawmah kuang pia bek hi lo ei aw, tapa khat neihsun hong pia ngam i itna, Pasian itna a lungngai tawntung ding Topa'n i mimal nuntakna thupha pia ngiat ta hen. Lungdam i ngei leh.